mwabajije kandi ati none hari impinduka izozana n'inyubako kujanye n'uburyo bw'amafaranga ati nyamba mwahora mupanze mushamureka gupanga nyamba byari bimeze gute nakaye karusho novuga yuko akarusho ahanini murazi ko atawutekwa iteka atekiwe mu byatsi ahari nakarusho no gukorera ahantu heza nkuko nange mubibona nyirango nuko wowe utari bwahinjire ntabwo hahora hameze gutya uko mubona twashoboye kuhakoranira nitwoshoboye kuhakoranira tungana gutya ikindi naco bitanga ahubwo akarorero keza ko kwerekana yuko abasirikare dushoboye kwikorera ibintu byiza kandi dukoresheje amafaranga make hanyuma muri kazoza tuyibaza yuko bizogira akarusho nene nkuko bayivuze kuko hariho igisata kimwe kigipanze tubibaza ko nabo nyene bariko batekanye ko nyene basubiramwo inyubakwa kugira ngo ubwo buryo bw'amafaranga bukoreshwa mu gupanga buhagarare ahanini rero n'ubwo akarusho ahanini kari mu gukorera no kuba ahantu heza habereye nyene hiteka ku kibazo kijanye n'igitigiri c'amamatera ya fraude yafashwe ahanini nidushira imbere kijanye n'ibitigiri ahanini dushira imbere ibijanye n'igikorwa cyo kugwanya fraude naho yo imatera imwe canye zibiri zifashwe ziciye muri fraude tugeza kwigwanya igikorwa kibi cyane gose kuko bituma bihungabanya ibijanye n'ubutunzi bw'igihugu ariko imatera zashoboye gufatwa zose hamwe n'imatera zashika kuri 13 zose hamwe zikaba zari zifise agaciro k'amafaranga angana n'imiliyoni 3,900,000 abajije kandi iti ikiringo cyo garukana amahoro uti muri Kongo timbeko hano mengo biringo bigenda bihe ati ho nikizohari cyagira guhera kugira ngo abasirikare b'u Burundi bataye nkuko muno muri Afrika y'Epfo batashe njyana n'abandi sinzi aha rero mu cyo mumenya nuko abasirikare b'u Burundi batari mu gihugu ca Kongo nkuko abandi basirikare bari bamwe bose nubwo intumbero ishobora kuba ari imwe cyane gusa ariko bamwe bose bafise ko nyene bagiyeyo n'ukungene baheza bakajayo twebwe rero abasirikare b'u Burundi bariyo biciye mu mategeko kandi bariyo biciye mu masezerano yo gufashanya hagati y'u Burundi n'igihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo mu bijanye no gucungera amahoro n'umutekano cyane cyane ku mbibe duhana hamwe no kugwanya imigwi yitwaje ibigwanisho iri mu karere k'ubuseruko bwa Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo rero abasirikare b'igihugu cacu bazomarayo igihe cyose gikenewe igihe cyose amategeko aba ayibarekurira kandi gikuru nuko bakora neza bagakorana n'abene igihugu bagashima ko babafasha kubijanye n'amahoro n'umutekano kandi n'imigenderanire myiza hagati y'u Burundi na Kongo mwabajije ati mbega u Burundi buzobandanya ti gukorera muri ugarukana amahoro muri Somalia aho bavuga ngo Atimis ariko icuwa mwana nuko Atimis yarangije ikiringo cayo kwigenekerezo rya 31 Kigarama umwaka w'ibihumbi 2024 ubu rero hatanguye iyindi mission bise EUSOM iyo rero abasirikare b'abarundi bari kugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia kubera nyene hari ibyo twari twahurije ko n'igihugu ca Somalia bategerezwa gutaha kwigenekerezo rya 30 Ruheshi umwaka w'ibihumbi 2025 turimwo ariko haciye habaho kongerezwa ikiringo c'amezi 6 rero n'u Burundi nabwo nyene bacafasha kugira ngo bufashe kubijanye no kugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia kuko hariho n'ibindi bihugu vya rutura nka za Amerika zifasha mu bijanye n'uburyo bo basaba yuko u Burundi kubera muri abafata nk'igihugu ca mbere cakoze neza bigashima muri Somalia bifuza ko u Burundi bwogumayo muri Somalia ariko bishitse naho
nta mission itagira iherezo kandi igikorwa ciza n'igikozwe kikagika ku musozo kigahera ni mission yahera naho nyene byategekanijwe ukungene bazoheza gatahuka mu Burundi kubandanya guhagarira amahoro n'umutekano mu gihugu no gucungera imbibe z'igihugu.